Dam cio hna maw? Nihin chun zong Bawipa thangṭhat dingah Bawipa nih caan ṭha a kan pek i amah thangṭhat dingah a tlang thiang a phanmi zumtu nu le pa u le nau vialte nan cungah Bawipa thluachuah a thar in tlung ko seh. Christmas lawmhnak le daih hnangamnak nan cungah um ko seh. Kan caan nihin caan a hmangtu ding tlawmpal tete ai thlengmi um caah caan hmangtu ding kha ka vun thanh ṭhan ta lai. Bulletin kha vun zoh ṭhan u law. A hram thok thlacamtu Pu Ral Ral Zalian kha a chuak khawh lo caah Pu Kung Ceu nih a kan hman piak te lai. Cun zapi Bible relnak kha Ṭial Chin Sung nih kan neih piak te lai. Mah kha a thlengmi si. Mah le caan cio ah thawh khawh le hman khawh kan i zuam hna lai. Atu kan caan Pathian sinah kan pek hna lai. Praise and worship le hramthok thlacamtu kha cungah rak kai u law Bible ca relnak le thlacamnak in kan caan Pathian sinah kan pek hna lai. Bible ca ka rel lai. Luka thawngṭha ngan pahnih relnak 11. Tuzan hrimhrim ah hin David khuachung ah nan khamtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai. Ngakchiate pakhat kha puan in an zual i cawrawl einak kuang chung i an thlim kha nan hmuh lai, nan va hmuh lai, tiah a ti. Cucangka cun vancung ralkapbu nganpi cu vancungmi sinah khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak hmu ko seh, cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, tiah an ti. Tucu hramthok thlacamnak caan si lai. Pathian sawtim suam pa zum badu cu Pathian atunin then sun zung Pathian dan nan pi cu Pathian ka son thampi Pathian atu nama than sin chozong ka thu ko Pathian nama dam pate bi le Pathian thoi thin lam hri koi Pathian ka hrin he ka ti chan lin sin di Pathian nama lan lun thim bata nu chim man so ti le ka chang khoi zun zona patin nama lam hri rang koi ka chem ka thu mai cu Pathian nama de pi te bi la lam hri koi ka hrin na ka zong na ke lhem ho ta thina thoko to na sapo sukrumin na ka he ka Pathian. Amen. Kanmah le kan caan cio tiah thawh khawh kan i zuam hna lai. Caan ṭha kan petu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat in ko seh. Bawipa thangṭhatnak ca kan dihlak tein a dir khomi paoh dir hna usih law Bawipa kan thangṭhat hna lai. Ngai u Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Pathian fa mi sual man hi a kan canter dah ngai. Ngai hmanh, khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah lian ngai. Pathian fa kan ti caah a khammi kan si caah kan ca thi a thlet caah kan ca thi a thlet caah khambawi he kan i Ka fa dawtmi hna tiah a au a Ka fa dawtmi hna tiah a au. na lianngan. Pathian fa kan ti caah a khammi kan si caah. Hi bia a zummi vialte cu kan Bawipa kan si lai. Thihnak teitu minthang Khamhbawi na hmai hmuh ka duh ko. Ngai hmanh, khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa kan ti caah a khammi kan si caah. Kan sunparnak zei bantuk dah atu lang Sunparnak zei bantuk dah atu a lang rih lo. Khamhbawi lang ṭhan te tikah a bang Khamhbawi a lang ṭhan te tikah amah bang kan si lai. Ngai hmanh, khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa kan ti caah a khammi kan si caah. Hi bia a zummi vialte cu kan Bawipa kan si lai. Thihnak teitu minthang Khamhbawi na hmai hmuh ka duh ko. Ngai hmanh, khuaruahhar dawtnak, Pathian a kan dawtnak cu zeitluk in dah a lianngan. Pathian fa kan ti caah a khammi kan si caah. Prophet chim chung bia cu atu a tlung cang. Kan hruai ko van arfi Bethlehem khua lei ah kan ram le kan vawlei nih kan ṭah zongmi Lentu Jesuh umnak ah Chantu Jesuh chuahnak ah sal luatnak dar khing a tumtu Bawi Jesuh. A tlung bik thla December a tlungtertu Jesuh Khrih kan mang ṭi kan kal ṭi lai kan ti ah. Chungkhar ah milu kan tling ti lo kan fa veinak hmun kip ah Christmas lawmnak le daihnak kan cung tlung seh. Kan hruai ko van arfi Bethlehem khua lei ah kan ram le kan vawlei nih kan ṭah zungmi. Lentu Jesuh umnak ah Chantu Jesuh chuahnak ah sal luatnak dar khing a tumtu Bawi Jesuh. Nupa zun lei in kan ṭap, dawtmi zun lei in kan hrang. Bethlehem ni ceu dawh te aw kan hnem aw. Mitthli caan a donghnak cu ti le vun caan. caan ah pangpar ṭhi thongtla mi hna zong nih luatnak an hmu cang. Kan hruai ko van arfi Bethlehem khua lei ah kan ram le kan vawlei nih kan ṭah zungmi Nemtu Jesuh uknak ah Khamhtu Jesuh chuahnak ah sal luatnak dar khi atu Bawi Jesuh Kan hruai ko. Kan hruai ko. Van arfi Bethlehem khua lei ah kan ram le kan vawlei kan ṭah zungmi Khamhtu Jesuh uknak ah Khamhtu Jesuh chuahnak ah sal luatnak dar khi atu Bawi Jesuh. Bawipa thangṭhatnak caan ti lam ka pek hna si. Bible ca kan rel hna lai. Vawlei mi vialte hna lunglawm in Bawipa cu hla in thangṭhat u. Bawipa cu lunglawm tein bia u law lunglawmhnak hla he a hmaiah cun rak chuak u. Bawipa cu Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u. A kan sertu cu amah a si i kannih cu amah ta kan si. A mi kan si i a tuurun kan si. A kutka chungah cun lawmhnak he lut tuah u. A tual ah cun thangṭhatnak hla he lut tuah u. Amah cu lawm u law thangṭhat tuah u. Bawipa cu a ṭha, a fekmi a dawtnak cu zungzal in a hmun. Zumh awk tlak a sinak cu chan vialte tiangin a hmun. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu hlawm u. Ka sining vialte a min thiang cu hlawr u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Voikhat in maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat. Ka sining vialte a min thiang cu hlawm u. Ka sining vialte a min thiang cu hlawm u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Zeitluk in dah zaangfahnak a ngei kha philh hlah. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Amen. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak. Jesuh Khrih ka teinak. Jesuh Khrih ka teinak. Jesuh Khrih ka himnak. Lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka damnak. Jesuh Khrih ka damnak. Jesuh Khrih ka nunnak. Ngeitu a si. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat. Ka sining vialte a min thiang cu hlawm u. Ka sining vialte a min thiang cu hlawm u. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat law. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat. Jesuh Khrih kan nunnak ngeitu a si. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Ka sualnak vialte ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka zawtnak vialte a ka damter. Voikhat in ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka sualnak vialte a ka ngaihthiam. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka zawtnak vialte a ka damter. Hallelujah. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak. Jesuh Khrih ka ṭhawn. Jesuh Khrih ka teinak. Jesuh Khrih ka teinak. Jesuh Khrih ka himnak. Lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka luatnak. Jesuh Khrih ka damnak. Jesuh Khrih ka nunnak. Ngeitu a si. Hallelujah. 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 Voikhat in Hallelujah. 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 Bawipa min thiang thangchin zungzal ko seh. Kan dihlak kun bek hna usih. Kan ṭhu hna lai. Bawipa cu ṭha a zungzal in Christmas nih chuahpimi lawmhnak daihnak nan dihlak cungah um ko seh. Prayer worship a kan sakpiakmi kan nau le nan cungah kan i lawm. Kut beng piak ta hna usih. Nihin thawngthanh ni tlawmpal te a vun tam pah lai. Cucaah cun lungsau te khan nan vun kan ngaih piak dingah kan sawm hna. Kan tuah tawn bantuk in nihin hi mithar a kan pumhpi mi an um caah khate kha hmasa bik ah donnak le theiternak kan vun tuah hmasa lai i Laitlang lei in kan thawk lai. Laitlang lei in Hriphi khua mi khua in a kan tlawngmi kan pa Pu Esau zaangfahnak tein na ṭhutnak in rak kan dirpiak ta law. Se ka khin kumandu pawl pawng a ṭhu. Se kan i lawm. Ani hi atu lio a kan tlawngmi a si i Hriphi khuami tuna ka chim bantukin a si i Indiana na caam chung na kan pumpi caah kan i lawm tuk. Bawipa nih lam in hruai ko seh. Laitlang na kir le zong dam tein khua le ram na phanh khawh nakhnga Pathian nih lam in hruai seh. Christmas zong rak kan zawh te timi kha hika hin um ko ahcun Christmas zong nuam taktak kan tuah hna lai. Rak kan zawh te ti kha hika hin kan i sawm. Cun a pahnihnak atu cu Utah lei in suimilam 30 mawngnak lei in a kan tlawngmi an si. Pu Tluang Hnin le Pi Ngun Ṭhan Hem zaangfang te nan ṭhutnak rak kan dir piak ta law. Khi ka le khin kut beng piak ta hna sih. Vun dir ri ko, vun dir ri ko. Leitak an si caah vun dir ri ko. Annih hi Pu Tluang Kung hika kan member i Pu Tluang Kung i a upa le an si Utah Utah ah ummi an si i an fanu Emily an rak i ken na tein vei ah Chaskula a kal i kan i lawm nan ṭhu kho ṭhan cang. E Bawipa nih lam in hruai hna seh. Indiana hi zeidah a lawh hnga tiah an rak leh la. E zeidah lawh hnga rak kan zoh ko ti. Cun nan caam chung Bawipa nih lam in hruai san seh. Hmaizarh an kir ṭhan lai. Dam tein kir khawh nakhnga an hawipa pakhat belte hi an rak i ken i rak ka theihter rak ka tuah hlah u law a ti na tein tlawmpal te ka vun tuah ko la ka duh lo. Could you please stand up, Mr. Roland, please? Mr. Roland? A dir ngam lo ve ani hi Philippines. It's okay if you don't want to stand up. Ani hi Philippine khuami si i atu i Pu Tluang Hnin te he khin naih tein an ummi si i tu zong hi a rak zulh hna i hika kal umnak kha keimah hrimhrim nih kan zulh hna lai. Indiana kal nan duh tukmi zeidah lawh tiah a vun zulhmi hna si i ani hi mining zah pon tuk si ca khan vun dirter kha a duh lo nak si. Thank you so much for coming here and sharing the word of God. May God bless you, brother. Okay, sia cun cu vial cu theihternak salai i cinken awk ah kan kal hna lai mu. Cinken awk ah pakhatnak ah zeidah si ti si ahcun hmaizarh thla ni 14 hi Church Council meeting kan tuah hna lai. Church Council meeting suimilam 10 bak ah kan thok hna lai. Sihmanhsehlaw 8 le cheu in breakfast thaw taktak mi ready kan chiah lai i 9 le minute 45 tiang pokhim tein kan ei ta hna lai i suimilam 2 te lawng kan rau lai. Cucaah cun Church Council meeting hi kum khat a voi hnih kan tuahmi si zatuak um caah khan zangfah tein quorum kan tlin lo ahcun cancel a hau lai caah khan Church Council meeting a kai dingmi vun i cinken u nan dihlak in kai khawh ding kan i sawm hna. Mandatory rian nan ṭuan dah ti lo ahcun nan chuak dih lai kan i nawl duh hna. Church Council a kai dingmi cu pakhatnak ah cun mission department vialte nan si lai, nunphung department vialte nan si lai, cun thilri zohkhenhtu i department cun EC dihlak, nubu rianṭuantu dihlak, mino EC dihlak, cun CEOB dihlak, cun auditor, cun member 40 ca kan in pekmi hna nan um. Pumpak in pek khawh lomi mail in kan i kuatmi hna um. Zaangfahnak tein sawmnak ca kan ngah lo ti si hin lo tein nan dihlak tein kha vialte kha kai khawh ding kan i sawm hna. Christmas a cu a tam ngaite kan theihthiam ko. Zaangfahnak tein hika ah hin rak ra ta ko u law minute suimilam 2 chung lawng kan rau lai. Mah dih tikah khan nan kir ṭhan te lai. A ruang cu nan khua kan khua cio ah kan kal sual ahcun hika ho dah ra lai tiu? Kha member kha zaangfahnak tein kei cu church member ka kai lai i hnu deuh ka ra lai ti khan nan rak chimh hna lai kan i nawl hna. Thlacam an i thiah hna zongah rawl ei ca maw ti bantuk zong khin minung cu i hngih khawh a si. I hngih khawh, adjust tuah khawh te khi a si ko timi te kha lai lei le bang cu sani an hnu ahcun lo kal an i thawh i dakaw ram an vai ṭhan ko cu. Cu ruangah cun khatete khan nan caan kha hika te hin nan rak pek nak lai. Suimilam 1 hlan ah cun kan dih hrimhrim lai. Ceih ding tampi um lo sihmanhsehlaw mi kan tlin lo ahcun meeting ngai tuah kho lai lo timi te kha fak deuh tein kan i sawm duh hna. Inn hrimhrim ah coffee nan ding la lo. Hika hin special kan tuahmi um changreu le laphak ti kan ding hna lai. Bia kan i ruah ṭi hna lai timi te kha vun chim kan duh i Java zong in kai khawh a si timi te kha mipi theihternak kan vun duh. Sau tuk ai. Zici tuk caah khan sau deuh kan vun thanhnak. Cun a pahnihnak directory hi January ah i chuah seh ti cu kan duh. Cucaah cun address ai thlengmi, phone number ai thlengmi, hmanthlak thlen a duhmi, hmanthlak ai thla lomi, hmanthlak a thar kuat a duhmi OS le pastor le keimah sin zongah kuat khawh, thanh khawh si timi te kha vun chim kan duh. Kanmah leitak zong in minung pahnih pathum update an tuah lo ka theih ko. Cucu nan um cio lai. Daithlang lo tein rianṭuantu upa sinah thawng kan thanh piak te hna u timi te kha vun chim kan duh. Address ai thlenmi inn thar cawmi mu. Cun pathumnak mino lei a kan thantermi carol vahnak kong ah hmaizarh hi ningani le zarhteni zong an ra ṭhan lai i an ratnak dingmi sang hi Hermon sang, Emmanuel sang, Gilgal sang, macun Galilee sang a tangmi kha ningani le zarhte zan ah kan rak ra ṭhan lai an ti. Inn ah ready tein nan rak hngah cio ding ah kan fa kan nau le kha Cun pakhim te zong nan dangh khawh hna ka vun cuang ya ta duh. Cun Christmas committee lei in an manager pa um lo caah nangmah nih vun kan ti piak ko an ti caah Christmas committee lei in kan vun than duh. Tuni tiang Christmas committee ca committee ah family 20 cio single 20 cio a pemi nan dihlak cung kan i lawm. Cun a hlumi zong nan um rih cute cu vun than kan duh. A hlumi hi Pu Peng Uk te family nih facang tun khat an hlut kut beng piak ta hna usih. Pu Peng Uk te. Cun Pi Sui Ci nih dollar 100 a kan hlut rih. Kut beng piak hna usih. Pi Sui Ci a thei lomi ang hal lomi na um song hnga lo maw? Tuzing kam han ai thlai phai khua kama long kara chak a ka te. Ya, Reverend Ngun Kham inn chung nu si amin nan hngalh lo sual ah keimah hmanh kha vai do su mo ka ti deng. Cu Pi Sui Ci si timi te kha amin te kha amah nih khan dollar 100 te a kan hlut kan i lawm. Christmas tukum zong hlunghlai taktak in tuah kan i tim hna caah khan zaangfahnak tein Christmas ni zong a kha suimilam chun 12 kan i pum hna lai. Thawngthanh cio te hna 12 bang kan i pum hna lai. Program tampi kan suai hna lai. Nomnak phunphun rawl eikar zong ah khan a kan tuahpi lai. Christmas Eve 24 zan zong khi mino nih ṭha te a kan hmanpi lai i program cu detail deuh an thanh te lai. Cun tu bantuk in Pathian Bawipa chuahnak caah a hlu khomi a pe khomi zong tampi kan herh ko timi committee le kan thanter. Cun rian fialmi tete zong kha meeting a rauh hlan ah auh nan si te lai. Ready tein kan um piak te u. Christmas committee lei in kan i lawm tuk. Cun leadership training a kan sawm cucu Dr. Van Ram Uk nih a tuahmi si i address hi Viber zong kan than than te lai. Capek in a kan sawm caah mah te kha Khrihfabu pi training a kai duhmi nan um sual si ahcun leadership training December ni 16 khi zan suimilam 7 in 9 kar a si lai an ti. 18 in ni 20 17 in 18 kar khi chun zing zing 11 in zanlei 3 tiang zan 7 in 9 tiang a si lai. Emmanuel Living Christian Church tom som rut pawng te rut lam cung te a si. Maka te ah khan a kai duhmi nan um sile leadership training Dr. Van Ram Uk cawnpiaknak a si lai an ti. Ma cu a kan sawm. Cun kan vun than cia lai. Christmas kar le kumthar kar crusade kan ngei ṭhan hna lai. Crusade kan ti lai cu crusade camping. Cucu zan lawng ah si lai. Reverend Thawngling Mual Hlun CEBC pastor kha nih a kan cawnpiak lai. A caan le program cu detail deuh kan than te lai i zan lawng tu a si lai i Christmas kumthar kar rian kan off caan ah siseh aa mat mi paoh Bawipa thawngṭha Bawipa bia ngai kho ding in timhtuahnak kan ngeih piak te timi kha hika in thawng thanh cia kan duhmi si. Cu vial cu si i kan hrelh mi sum le chairman sin kan thanh ṭhan te lai. Kan i lawm. Sile kan zapi dir in number 85 kan sak hna lai. Amen. Program aa tel lo na tein nauthar thlacamnak kan nei ta lai. Min aumi hmaichuai dingah Wikri min in kan sawm hna. Ramcung Tinzapar an fa Eliza Builen Cung Ramcung Tinzapar an fa Eliza Builen Cung Cathiang ah kan hmuhmi cu thei hmanh maw Israel Pathian lawnglawng hi na Pathian a si. Na fale kha inn ah an um ma siseh, a leng ah an chuah siseh, zei bantuk thil ca zongah na chim hnga ding cu hihi a si. Bawipa cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thang dihlak na dawt lai ti sa bantukin ni chun ah ramcung le tingzapar zong hi rosung a simi nan fa hi khuazing Pathian a bia in a la in ṭhanter dingah Bawipa nih ṭuanvo an pek hna. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro vialte lakah rosung bik Pathian thluachuahmi si a ti bantukin vawlei cungah hin rosung bikmi cu fale an si. Zeicah tiah cun fa lawnglawng hi vancung khua ah kan kalpi kho hnga ding si caah rosung an sinak a si. Jesuh sinah thlacam piak awkah ngakchia kha an ratpi hna. Sihmanhsehlaw a zultu hna nih khan an rak sik hna. Jesuh nih hmu hna tikah ngakchia cu dawn hna hlah u, ka sinah ra hna seh. Hi ngakchia bantukin a nung lomi cu vancung pennak an co lai lo ti bantukin nichun ah ramcung le tinzapar upa nan dawt tuk hna. Van thluachuah, vawlei thluachuah an hrawm hna. Cucaah hi Elijah bualin cung hi Bawipa duhning in a ṭhan khawh nakhnga thlang cam lai. Bawipa kan Pathian, na bia kan hmuhmi cu van le vawlei rawk hmanh seh ka bia hmun lai tiah na ti bantukin hi vawlei cungah hin rili hna an rawk, tiva hna an rawk, tlang hna an rawk. A phuphup a rawkmi tam liangluang ko hmanh sehlaw na fapa Abraham sin na pekmi na bia cu zeiti hmanh a rawk bal lo i Abraham van khi zoh, rili zoh, arfi tam bantukin, these tam bantukin hi vawlei cungah na tefa cu ka kah te hna lai na ti bantukin khuazing Pathian na tu chan ah hin na bia bantuk tein na fapa ram cung le na fanu tinzarpar cu nangmah nih ro vialte la ro sung bik Elijah Bawilen cung thluachuah na pek hna i Bawipa hi Elijah Bawilen cung hi kei na salpa nih na sinah kan ap. Cohlang hram ko te kan nawl ko. Nu le pa tuahsernak tlamtling lonak zeihmanh tuaktan lo tein hi zeihmanh hngal rih lomi Bawi Lian Cung sin tu ah hin na thluachuah tlung seh law fimnak in ṭhanter law dawhnak in ṭhanter law hngalthiam in ṭhanter law ṭhatnak le chiatnak a thleidang khotu ah siter hram ko law cu lawng si lo a pumsa ṭha bantuk tein a hngal ah zong ṭhanter law Jesuh cu ka Pathian a si. Hi vawlei le vancung ah hin Jesuh Khrih lawng ka khamtu a si tiah nangmah lawmtertu na pa si khawh nakhnga Elijah Bualen cung na sinah kan chanh. Ka Pathian nu le pa nih tuaktan khawh lomi, chim khawh lomi ṭhannak zong pe hram law cucu na fapa Samuel cu Minung hmai le nangmah hmai ah fimnak le ṭhawnnak in a ṭhancho bantukin aa thleng bal lomi na bia bantukin Bawipa hin fapa hi ṭhanter law a hleice in hringtu nulepa thla kan cam. Bawipa fale hi vawlei cung raw vialte le raw sung bantukin hi an fapa te hi na bia in na hla in dinnak in felnak in an cawnpiak khawh i anmah nuva hrim hi ka Pathian hi bantuk thluachuah bawmmal na pek hna ruangah hin an nunnak in hin nam an in thangṭhat ko nak hnga an sining vialte nam an in than kho nak hnga an kala zongah dawtnak kal seh remnak kal seh hngalhthiamnak kal seh law na ṭhatnak le na velngeihnak tu hi a zungzal in an thangṭhat khotu fanu fapa si kho nak hnga na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam. Hrinnak in chungtel thar pakhat a karca kan dihlak lawmhnak in dong hna usih. Hallelujah ni tu kom chang na chang bang le ka po ka shin mi thang chang se po ka chang tu pe ni po zi pe po zi bc ri so bu zon he chai po tai dam chang chai po tai rai she po chai pe se ing leo po chai pe se ka so tele sia ke po chai se dang na ka so na ka lam ri ka chalong pe po ka zi shin chalo chang le po to nei zai lang chai cha po lo le te po na ba thang chin chai cho mo sai ka chalong pe na ba ka sang chi le te po ka zi shin o na ma ti chu na chi bo chong ti zong po na ma la ka chi pe kom cha po ki te tu lo chang se po chu ro chi ki chang se po po ka zi shin be ing chai ta chi pe po ti chai cha cho te po na ta chu lu pui te po na ta lang fi ki la nei ting to ke ne she ke ne tha jang cho pi so tin ba za thla ki mi lo ka chai ka zai zong ve tin ki le pe ta ama khang tu Jisu Khrist me bu ko chai chi po ka zing. Amen. Notak bik cawrawl einak kuan chung ah maw mi khamtu bawi cu anu Mary le Joseph lawng in maw khuaruah har in naute cu an ral hlawm e an caah riahnak a rak lawng hrim hnga lo maw a fa hringhran maw Bethlehem cawkuan te aw maw lawmnak ni sung liam rin hlah law Ngaihchia le zumtuarmi hna hnemtu ṭha hun si ko. Christmas lawmnak cu mi khamtu note Messiah a chuah cang tuukhal paw hna le mifim hna nih cun khuabil in an ra bia no hnian te cu vanmi thian hna nih lam an ram hmuhsaknak thawngin van arfi zong lamkaltu ṭhabik an si. Tuaidor nung in don cio usih. Mu lawmnak ni sung liam rih hlah law ngaihchia le zumtuarmi hna hnemtu ṭha hun si ko. Christmas. lawmnak cu um cio ko seh. Nang zei laksawng dah hawi dawt na pe ve lai mifim hna nih cun laksawng phunphun in khamtu cu an ra bia mifim hna nih hawi dawt nang le kei nih te kan pe kho bal lai lo. Tukhal nih an pemi thin lungtak in nihin ahhin pe cio usih. Mu lawmnak ni sung liam rih hlah law ngaihchia le zun tuarmi hna hnemtu ṭha hun si ko. Christmas lawmnak cu um cio ko seh. Mu lawmnak ni sung liam rih hlah law ngaihchia le zum tuarmi hna hnemtu ṭha hun si ko. Christmas lawmnak cu um cio ko seh. Bi mo te ka zom cu le sungpan ko seh. Hallelujah. A kan dawtu kan Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan ah Khrihfabu thluachuah na kan pek i thonghnih le kum 19 December thla zarh hnihnak ni riat ni theng te ah hi vialte na fale hi na ke hram rat in na hla thiang in thlacamnak in chawva in thawngṭha biatak in thlarau tirawl na kan hrawmh ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Pumpak cio kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan daithlannak le kan derthawmnak vialte na kan ngaihthiam i kan sining in lehrulh lo tein kan phu kan tawk lo in thluachuah na kan pek i damnak na kan pek lawng si loin hi bantukin nangmah thangṭhatnak caan sunglawi na kan pek caah Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh kan i lawm tuk hringhran. Tuchun caan ah Khrihfabu nih na ke hram ah kan rak ra. Chambaunak, tlamtlin lonak, derthawmnak rel cawk lo he na ke hram ah kan rak ra. Bawipa kan Pathian, na aw kan theiter law, tuchun caan ah na bia na hla nih hin pumpak cio kan nunnak kan chungril tiang ah rian a ṭuan i hmunhma a lak khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau kan in sawm. Bawipa kan Pathian, chungkhar kip ah na kan umpi i fanu fapa tampi na kan pek. Inn le lo na kan pek. Motor ṭhaṭha na kan pek i rian ṭhaṭha na kan pek i Bawipa kan Pathian Khrihfabu chungtel vialte nih lungretheihnak um lo tein hnangam tein khuasak tintuknak caanṭha na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan Pathian Khrihfabu chungtel vialte nih nangmah an ṭihzahmi, nangmah an hlammi kan si khawh nakhnga, Na thluachuah a rel zia a thiamtu kan si khawh nakhnga fanu fapa zoh in na kan pekmi rian zoh in kan motor le kan inn zoh in Bawipa na hmai an hmuh zungzal i Bawipa nangmah sunparnak an pe zungzaltu kan si khawh nakhnga pakhat cio nunnak ah bia chim hram ko tiah kan in sawm. Motor mong pah zong in nangmah he bia i ruah in rawl chuan pah zong in nangmah he bia i ruah in rian ṭuan pah in nangmah he bia i ruah in na sunparnak langhtertu kan si i Bawipa kan Pathian kan ṭhut ah siseh kan dir ah siseh kan ṭuan ah siseh Bawipa kan ei ah siseh nangmah sunparnak an pe zungzaltu kan si khawh nakhnga pakhat cio nunnak ah Thiang Thlarau in bia chim hram ko tiah kan in sawm. Hallelujah. Bawipa nangmah kan in sawm. Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Lungkhon thinkhawn in um ti loin Bawipa a hakmi nunnak vialte na lak i na bia in hmunhma na lak i cuticun thangṭhat nun a ngeimi, peknak nun a ngeimi, thlacam nun a ngeimi zumtu Khrihfabu chungtel ah kan ser hram ko tiah kan in sawm. Hallelujah. Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Tuchun caan ah kan sinah aa tel kho lomi rian ṭuan ruang ah siseh, damlo ruang ah siseh, Bawipa na tlang thiang a phan kho lomi tampi an um. Nangmah nih leng hna law Bawipa, nangmah nih umpi hram ko hna. Zawtfahnak intuarnak a ngeimi vialte siizung a phanmi sinah seh, inn ah a ummi sinah seh, ngaihchiatnak a tongmi sinah seh, Bawipa nangmah nih na len hna i na aw theihter hna law na biatak chungah chiah hram ko hna tiah kan in sawm. A hleice in Reverend Lian Ceu zong atu tiang siizung ah a um i Bawipa kan Pathian sibawi te nih an thiamnak dih umnak in an thlop i an zohkhenh cuahmah lio a si ko. Bawipa na fapa nunnak ah na sunparnak langhter law sibawi hna thlopnak vialte thluachuah na pek i a rauh hlan ah siizung in a chuah khawh nakhnga zong nangmah kan in sawm ṭhan. Bawipa inn ah aa ril komi hna zong tampi an um ko lai. Thiang Thlarau in leng hram ko hna tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa rian a ṭuan cuahmah mi zong an um lai. Tu caan ah hin an company ah rian a ṭuan cuahmah mi hna zong na aw theihter hna law bia na ruah hna i an rianṭuannak chungin na hmai an in hmuh khawh nakhnga zong Bawipa nangmah i phuang hram ko tiah kan in sawm. Sianginn a kaimi kan fanu kan fapa vialte, tangcheu in university tiang kaimi vialte, Bawipa kan Pathian nangmah nih umpi hram ko hna, fimnak hngalhthiamnak chap chih hna law an caan tei khawh nak hnga ding caah Bawipa kan Pathian aw thluachuahnak pe hram ko hna. An siate lawmhtertu an si i nulepa lawmhtertu Khrihfabu hmaihngaltertu an si khawh nakhnga miphun hmaihngaltertu an si khawh nakhnga hruaitu tampi an i chuah i na rianṭuantu tampi an i chuah i Bawipa kan Pathian nangmah an ṭihzahmi an si i na biatak chungah an ṭhan khawh nakhnga kan fanu kan fapa vialte zong thluachuahnak kan pekpiak hram ko hna tiah kan in sawm. Hallelujah. Bawipa kan Pathian tuchun caan ah hin Khrihfabu nih 2019 kan Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuak kan i timtuah cuahmah lio a si. Bawipa kan Pathian kan fanu kan fapa hna zong nih zanvahnak in an i timtuah i hi vialte hi nangmah sunparnak a si khawh nakhnga tukum 2019 kan Bawipa Jesuh Khrih chuahcam tuak kan i timtuahmi hi Bawipa lenglei si loin chunglei in aa thlengmi kan si i chunglei in Jesuh a chuahtertu kan si i pumpak cio kan nunnak ah kan chunglei hrimhrim in Jesuh Khrih nih hmunhma a lak i Bawipa kum dang bantuk si loin a hlei in nun thlennak kan ngeih i Khrihfabu pi aa thleng i thlarau mei a al khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Pakhat cio nunnak ah bia chim hram ko. Tu chun caan ah na bia in kan cawm ṭhan law na hla in kan cawm ṭhan hram ko. Kan in pekchanmi raithawinak vialte hi Pumpak cio kan caah taksa thinlung thlarau damnak a si i Khrihfabu damnak, miphun le ram damnak a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Khuasik caan zan dai zan ṭim ah rialrun tong loin Messiah cu nauta bik caw rawl kuang chungah Anu Mary nih a thlim maw hmun ṭha tampi um ko nain Hei harsa mi hna, bawmtu dingah nihin a chuak. Tu ding le ngaihchia mi hna hnemtu dingah ngeihchun fapa cu pek kan si. Maw Bethlehem khua dawh te aw, mi zei rel lo hei si man law, na chungin mi khamtu a chuak. Leimi vialte nih chim dai lo, minthang bik khua hmete na si. Lawmu kan caah hrin cang, sifah rethei harsa mi hna, bawmtu dingah nihin a chuak. Kan sual vialte khamtu ding le ngaihchia mi hna hnemtu dingah ngeihchun fapa cu pek kan si. Thongtlami hna chan chuahtu le damlomi hna damnak petu zaangdermi ṭhawnnak pek dingah. Nihin kan caah a chuak cang, kan caah sunglawi bik Christmas. Lawmu kan caah hrin cang, sifah rethei harsa mi hna, bawmtu dingah nihin a chuak. Kan sual vialte khamtu ding le ngaihchia mi hna hnemtu dingah ngeihchun fapa cu pek kan si. Jesuh Khrih hi lei a rat san hi dotla lo nang le kei nunnak a thisen in tlan i zungzal nunnak pek ding a si. Lawmu kan caah hrin cang, sifah rethei harsa mi hna, bawmtu dingah nihin a chuak. Kan sual vialte khamtu ding le ngaihchia. siami hna hnemtu dingah ngeihchun fapa cu pek kan si. Ngeihchun fapa cu pek kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bible rel ding in zapi dir ding kan sawm hna. Bible kan rel dingmi Johan Thawngṭha dal kua cang 30 cang nga in dal hranak cang 20 le cang khat tiang salam. Kan i man cun kan rel hna lai. Ntario chikhate sorry. Kata kia thiang ṭha. Hmaizarh ta kha si lai. Cun dal hranak cang 22 in dal 11 16 tiang salam kan zapi kan rel hna lai. Jerusalem khua i biakinn pekchanh puai timi tuah caan kha a hung phan. Cucu khuasik caan ah a si tawn. Jesuh cu biakinn i Solomon innleng timi ah khan aa chawk i cu lio ah cun Judah mi nih khan an fuh i, "Zeicahdah lungawṭawm in na kan chiah? Biafang kan chim, Messiah cu na si maw?" an ti. Jesuh nih cun kan chim cang ko ṭung hna, sihmanhsehlaw nan ka zum duh lo. Ka Pa nih nawl a ka peknak thawngin ka tuahmi thil hna nih pei keimah chim hau loin an chim ko hi. Sihmanhsehlaw nannih cu ka tuu nan si lo caah nan zum lo. Ka tuu nih cun ka aw kha an ngaih, annih kha ka hngalh hna i an ka zulh. Annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna i an thi bal lai lo. Cun ahohmanh nih annih cu an ka chut. Anmah kha a ka petu ka Pa cu zeizong vialte nakin a ngan deuh i ka Pa zohkhenhnak chungin ahohmanh nih an ka chut kho hna lai lo. Ka Pa le keimah cu pakhat kan si, tiah a ti. Cun Judah mi hna nih cun amah thihnak ah lung an i char ṭhan. Annih nih Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih a ka fialmi thil ṭha tampi nan hmaiah ka tuah hna. Hi thil hna lakah hin a zei ruangte ah hin dah lung in cheh nan ka duhnak cu a si, tiah a ti hna. Judah mi nih cun lung in cheh kan in duhnak cu thil ṭha ruangah a si lo, Pathian na serhsat ruangah khan a si deuh. Nang cu minung menmen na si ko nain Pathian ah ser naa zal, an ti. Jesuh nih a leh hna i, Nan phungbia chungah Pathian nih nannih cu Pathian nan si kan ti hna a ti tiah aa ṭial lo mei? Pathian nih a bia a pekmi minung hna kha Pathian ti an si ahcun Cathiang cu a palh ti khawh a si lo va si kaw, Pa nih a thimmi vawlei ah a run thlahmi keimah nih Pathian Fapa ka si ka ti ruangah Pathian na serhsat tiah zeitindah nan ka ti khawh? Ka Pa rian ka ṭuan lo a si ahcun ka zum hlah u. Sihmanhsehlaw ka ṭuan a si ahcun keimah nan ka zumh lo hmanh ah ka tuahmi tal hi nan zumh awk a si. Cun nannih nih ka Pa cu ka chungah a um i kei cu ka Pa chungah ka um kha nan hngalh lai, tiah a ti. Tlaih an timh ṭhan, sihmanhsehlaw a zuhtak hna. Jesuh cu Jordan tiva khattelei ral Johan nih a peknak hna hmun ah khan a va kal i cuka ah cun a va um. A sinah khan mi tampi an ra i Johan nih hmelchunhnak zeihmanh a tuah lo. Sihmanhsehlaw hi pa kong a chimmi cu a hmaan dih an ti. Cun cuka ah cun mi tampi nih Jesuh kha an zumh. Bethany khua i a ummi Lazaruh cu a zaw. Bethany cu Mary le a u Martha an umnak khua kha a si. Cu Mary cu Bawipa ke ah zihmui a toih i a sam in a hnawttu kha a si. A zawmi Lazaruh cu amah ṭa cu a si. Cu unau pahnih hna nih Jesuh bia an hei cah i, Bawipa, na dawtmi na hawi kha a zaw, an ti. Cu bia cu Jesuh nih a theih tikah hi zawtnak hi a donghnak cu thihnak a si lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian sunparnak langhternak caah a si lai i hi thawng hin Pathian Fapa zong nih sunparnak a hmu lai, a ti. Jesuh nih Martha le a naunu le Lazaruh kha a dawt hna. Lazaruh a zaw ti thawng kha a theih nain a umnak hmun ah khan nihnih a caam rih. Cun a zultu kha a thawh hna i, Judea peng ah kal ṭhan u sih, tiah a ti hna. A zultu hna nih cun, Saya, kan hnulei te ah khan Judah mi nih lung in cheh an in duh. Cuka ah cun maw kal naa tim ṭhan ko lai, an ti. Jesuh nih nikhat chungah suimilam 12 a um a si lo maw? Cucaah chunceu ah mi cu aa chawn ahcun a ri lo. Zeicahtiah hi vawlei ceunak kha a hmuh. Sihmanhsehlaw zan i aa chawh ahcun a ril, zeicahtiah mipa chungah khan ceunak a um lo, tiah a ti hnuah a vun i thawh ṭhan i, Kan hawile Lazaruh kha aa hngilh cang, sihmanhsehlaw ka va kal lai i ka va thawh lai, a ti. A zultu pawl nih cun aa hngilh ahcun a dam lai, an ti. Jesuh nih a chim duhmi tu cu Lazaruh kha a thi cang tinak a si. Annih nih cun hngilh sawhsawh ah an ruah. Cucaah Jesuh nih cun fiang tein Lazaruh kha a thi, sihmanhsehlaw a sin i ka rak um lo cu nanmah caah a ṭha, zeicahtiah nan zum khawh deuh lai. Amah sinah cun va kal u sih, tiah a ti. Fephir timi Job Thomas nih khan amah sinin va thi ve awkah kannih zong kal ve u sih, tiah a hawile kha a ti hna. Baibal kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Fingtlang kip ah phaizawng par dawh an en. thilri puan bang hawng ko sih. Lunglawm in tawlcannak nih um te lai. Christmas, Christmas caan kan phan, Christmas caan kan phan, mi thlam ah lawmnak thlam ah le lunglawm in zatial tlaisel cio hna hring rual ca sung lei khun ka ti sung lei khun ko chan sung ah kan petu Bawipa kan thangṭhat sunparnak chungah hmun ko seh ko seh. Tukum Christmas chan sung hi zeitindah kan don cio? Khrih hi kan ca pumpei a si rih maw? Kan sinah tlun in tong lo Bawi niang si rih ahcun kan Christmas caan sung sullam ngei lai lo lai lo. Christmas, Christmas caan kan phan, Christmas caan kan phan, mi mi thlam ah lawmnak thlam ah le lunglawm in zatial tlaisel cio hna hring rual ca sung le khun ka ti sung le khun ko chan sung ah kan petu Bawipa kan thangṭhat sunparnak chungah hmun ko seh ko seh. Larem dawh kan sakpiaktu kan khuaia nan dihlak cungah kan lawm Bawipa nih thlua chuah chin hna seh. Lunglawm taktak si. Zan khat lawng an cawng, cheukhat cu zingka an ra chawm i nazi cheu an cawng i khatluk khan an sak khawh caah hin vawlei cung khuaia vialte lakah hin kanmah kan fale hin thiam bik ko ti hin kei ka thinlung chungah um i kai lawm taktak ti kha vun chim ka duh. Khrihfabu nan thlacamnak thawng in Pathian nih hmundang ah thawngṭha hrawm ding in a ka thlah caah ICBC le CEBC Jacksonville ah zarh hnih chung ka va kal i khual ka tlawn tikah kan biakinn ah ka hmai ka langh lonak kha sau pah ngai i khatlei kam cun nan hmai kan khap pah tuk hna lo sihmanhsehlaw ka fianmi cu hika ram kan hun phak tikah Pathian nih Khrihfabu hi nan thlacamnak a theih i kanmah pawl zong hi langak bantukin a thawngṭha bianung biatak kha a savo te kha midang sin phortu dingah a kan fial ve tiin ka hmuh caah Khrihfabu nan cungah thla kan campiakmi nan cungah hin ka lung aa lawm tuk timi te kha vun chim ka duh i Khrihfabu hna nih thla nan kan campiakmi nan rianṭuantu a sal le hna caah fakpi in Pathian sinah nan au i thla nan camnak hi Bawipa Pathian nih a theih thluachuah a pek. Cucaah cun khual ah kan tlawn pah zong ah hin kanmah nakin Pathian Thiang Thlarau nih fak deuh in rian a ṭuan i Khrihfabu zong a ṭhawng chinchin dam chinchin ti kha fiang tein ka zumh caah hin Khrihfabu hna thla kan campiak ko u. Sangapa CBCUSA ah GS in Pathian nih a cawisan i rian nganpi a ṭuan a caah thlacam daithlang hrimhrim hlah usih fak chin in thla campiak usih. Simon pa le kei kan ca zongah thla kan campiak ve u. Thla nan kan campiak a si ahcun Paul nih chim bantukin Pathian thawngṭha kan chim tikah biathli kha kan sinah phuan lai. Nanmah caah hlawk. Kan sawi hlah u. Kan tlamtlin lonak kha hmuh i zuam hlah u. Nanmah ca sung lai. Sihmanhsehlaw kan caah thla nan cam i kan chamhbaunak nan mai milh ahcun Bawipa nih hin nanmah caah herhmi a bia a thlah lai caah nan damnak si lai. An cawmtu hna hi kanmah kan si lo. Cawmtu, cawmkennak rian te hi a kan fial i cucaah kan theih peng dingmi cu Pathian nih langak hi a fial i cawmkengtu si ti phun rumro in kan ruah tawn caah langak hi fak tuk in kan thliar i kan uar. Langak hi uar ding pakhat hmanh um lo, orkhu mi si. Sihmanhsehlaw savo a kut ah phak tikah ei lo tein a kalpi i Elijah sin a phakpi tikah Elijah cawmtu hi langak si loin a eimi savo kha si. Thawngṭha bia hi kan nunnak cawmtu si. Pathian bia hi Isaiah nih cun ka bia cu van in a tlami dapti le ruah bantuk a si. A tlaknak vawlei kha a hninhnoter i thlaici tuhtu kha thlaici pek i a khohter i a cawm i theipar tampi a ngeihter i cu nih cun rawl ei awk ngei lomi kha rawl ei awk tampi a pek hna tiah a ti caah Pathian bia hi cawmtu a si. Cucaah cun cu Pathian bia cu nan sinah hin amah ning tein kan phakpi khawhnak ding ah nan thlacam bawmhnak hi herh taktakmi cu si. Cuticun Thiang Thlarau nih kan nunnak ah kan hmurka ah bia chim tikah khan nan sinah biathli an ruah hna lai i zei bia setsai si lomi kan hnu zarh i kan chim ciami tu zarh kan chim ṭhan zongah khan nan caah a thaw lai. Dawtmi u le nau hna, a dammi kan caah cun arsa hi kan hnu zarh ah kan ei i tu zarh ah thaw ṭhan lengmang ko. Dawtmi u le nau hna, nihin ah hin Pathian bia hi ka theih ciami si ti phun rumro in naa umter ahcun kha nih khan zeihmanh hlawknak an pe lai lo. Damlonak lehkhana si, damlonak hmelchunhnak si. Cucaah a dammi cu kan kaa thaw zungzal i makphek le ngapih phawmh he zong pawkhim lakin ei khawh si. Khrihfabu hna thla kan campiak peng u. Nan rianṭuantu mi chambau kan si, mi tlinglo kan si, sihmanhsehlaw a tling lomi langak kha savo te put in Elijah sinah savo a phakpi tikah Elijah cu kum thum le cheu cawm in um. Nanmah zong cawm in nan um khawhnak dingah nan pastor te santlai lomi thla kan campiak u. A kan bawmtu Khrihfa upa, nu upa, mino upa, CE, saya sayamah te, department kip rianṭuantu vialte, zaanghlei cawitu, media lei kan tlaihpiaktu praise and worship a kan hruaitu kan hla hruaitu hna le cun security tiang in ṭuanvo a kan lakpiaktu dihlak ca hin thlacam u. Kan dihlak te hi pumkhat ṭeng nge kan si. Bawipa nih a ram kauhnak dingah kan pahrang cio in kanmah le zawn ah a kan chiahmi si caah Bawipa sunparnak kan langhter chin khawhnak lai thla i cam tawn u sih. Hmunkhat te ah Satan ral dohṭi peng ko u sih. Kan Khrihfabu hi a nuam bik ko ti hi sangapa nih hin a chim lengmang i ka chim ve lai ka ti ahhin a nawl aa cawn nan ka ti sual lai ti khi phang pah a nawl ka cawn si lo. Simon pa zong nih ti ve bak lai, keimah zong nih ka ti mi si, nawl kan i cawn mi si loin a nuam bik bak vei, a ṭha bik bak nan si ko, kan uar bik bik bak nan si, aa dawh bik bak nan si ko, kan cahan ṭha bik nan si, a kan ngaithiamtu, a kan maimilhtu nan si caah kan i lawm tuk. Hi bantuk Khrihfabu ah Bawipa nih a rian a kan hrawmh cu mi van ṭha kan si ti hi nan sal le pathum hi, Khrih sal pathum hi kan thinlung ah um taktak mi si. Mah hihi kan cohlan piak ko u ti kha vun chim ka duh. Cucu sau deuh kha nan hmai ah ka langh ti lo caah khan lunglawmhnak bia chim pah in thapeknak bia ka vun chim duhmi si. Tukum hi kan senior nih tlang a kan tar piak i chunglei thlennak ti si. Keimah ka thawngṭha chim kum 2019 a donghnak bik a si cang lai tiin ka zumh caah conclusion ah a donghnak lei ah khan chunglei thlennak kha chim khawh kan vun i zuam lai. I kan dihlak tein baihat in kan theih dih cang ko tiah ka ruah caah khan Rom dal 12 caang 2 te kha kan dihlak tein lungthin hmunkhat tein kan vun rel hna lai. 1 2 3 ka ti lai i kan dihlak kan rel hna lai. 1 2 3. Hi vawlei kal ning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Bawipa nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi a si. Bawipa nih thar in kan dihlak ca thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Chunglei in nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh timi kong kha kan rak chim bal cang i hika thlen timi a chimmi bia kha Mirang holh in transform ti a chim i mah transform timi cu Greek holh a thiammi hna nih metamorphosis timi holh in an lakmi si ti si i metamorphosis timi nih a chim duhmi cu transform from immature form to mature form. A tling lomi muisam in a tlingmi muisam ah thlen lengmang timi khi a si ti si. Cucaah cu thlennak kan timi cu Pathian nih a ti caah Pathian cu thlarau a si i thlennak rian a ṭuantu cu Pathian Thiang Thlarau a si. Pathian Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tikah hin thlennak rian kha a ṭuan i cu thlennak rian cu amah a zumtu hna thlarau kan co i thlarau pek kan si hnu ah hin Pathian nih kan nunnak kha lenglei in thleng hmasa loin chunglei in a kan thlen i mah chunglei in a timi nan thinlung a timi cu nan khuaruahnak ti kha si i Mirang nih cun mindset, attitude te an timi kha si i mah cucu kan thinlung put ning hi hlan lio ahcun vawlei lungput in a kal. Mah vawlei lungput cu hak a kaumi lungput, huatnak a ngeimi lungput, sik duhnak thinlung ngeimi lungput, cun fir duhnak thinlung a ngeimi, mah karkalak huih, mah ca lawngte minthan duhnak, popularity a phunphun kha cu nih cun a duh i vawlei thil kan timi le vawlei nuamhnak ah khan a nunnak a caan a thinlung kha a hman i thil a tahmi paohpaoh kha vawlei tah ning in khan a tah lengmang. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau in chunglei in thlen kan si i hrin ṭhanmi mi piangthar Pathian fanu fapa kan si hnu ahcun cu Thiang Thlarau cu kannih sinah a um cang caah cu Thiang Thlarau nih cun kan thinlung kan khuaruah ning vialte cu a vun thlen tikah cun dawtnak, lunglawmhnak, daihnak, hnangamnak, cun lungsaunak hei ti bantuk le cu khawh cun ṭhatnak a phunphun le zaangfahnak, zawnruahnak le zumh awk tlakmi sinak le toidornak le nawlngaihnak le mah le mah uk khawhnak chungah khan kan nunnak kha duhsah tein kan khuaruah ning kha a thlen lengmang, a thlen lengmang i amah mui keng chin lengmang ah khan a kan thlen i Khrih amah bak, Christ likeness, amah Khrih bak kan lawh tiang kha cu Thiang Thlarau nih cun thlen a kan timh. Cucaah cu thlennak kan timi cu event a si lo ti kha ka rak chim bal. Event timi cu voikhat ah a cang i aa din ko, a kal ti lo. Mah ca cun nihin ni ah hin zumtu mi fa hna khamh kan si kan i fiang i hrin ṭhan kan si khi event a si. Ka piangthar cang, khamh ka fiang cang kan ti khi event a si. Sihmanhsehlaw kha event a um cangka khan process um i growing up ṭhan a hung si. Mah kan hun ṭhan thluahmah tikah cun mah ṭhannak i thlennak kan timi cu minung fimnak i zuamnak le thil ti khawhnak kha si ti loin kan chungah rian a ṭuanmi Thiang Thlarau nih hetchet ti a kan thlen i a tling lomi in a tlingmi ah, a ṭha lomi in a ṭhami ah, a chambaumi in a chambau lomi ah, a hrutmi in a fimmi ah, a ṭhalei kap a ṭhalei kap ah a kan thlenmi kha mah thlennak kha nihin ni ah hin Baibal Biathiang nih thlennak tiah a timi a si. Cu thlennak nih cun a lungput ah aa ngeih pengmi cu keimah bonkel zeitik hmanh ah ka si lai lo. Thlacam, thla ka cam ahcun, thla ka cam dih cun keimah bon ka si ti lai lo. I will never be the same. Keimah bon zeitik hmanh ah ka si ti lai lo ti bak hi biaseh chihnak a ngeimi thlennak a si. Dawtmi le nau hna, nihin ah hin a pawimi cu kan i thlennak hi biakinn chungah nazi cheu, nazi pakhat chikkhat lawng a si nain biakinn leng kan phak tikah hin kanmah bawn ah kan can ṭhan lengmang caah hihi ruah kan hau. Thiang Thlarau a co taktakmi hna nun cu anmah bawnkel an si bal lo. Nihin Pathian kan thangṭhat, kan i pumh i thawngṭha bia kan ngeih ahcun kan lawi tikah kanmah bon si ding si ti lo. Ahodah kan lawh deuhdeuh lai? Khrih lawh deuhdeuhnak ah hin kan i thlen ding a si. Cucu thlennak taktak cu si. Chunglei thlennak cu mah cu si ti kha biahmai ṭha ah biahmai ṭhi ah ka vun chim duhmi si. Zaangfah tein Korin cakuat pahnihnak dal thum cang hleiriatnak ah cun kannih caah hmaikhuhnak puan a um ti lo caah kan dihlak in Bawipa sunparnak cu thlalang chung i kan mui a langh bang khin kan langhter. Cuticun sungpar chin lengmang in amah lo chin lengmang ah thlen kan si i cucu thlarau a simi Bawipa rianṭuannak cu si. A va ṭha hringhran dah. Bawipa sunparnak cu thlalang chung i kan mui a langh bang khin kan langhter. Cuticun sunpar chin lengmang i amah lo chin lengmang ah thlen kan si ti cu. Amah lo chin lengmang ah kiar um ti lo cu. Amah lo chin lengmang ah Thiang Thlarau nih hin thlen kan si. Cucu Thiang Thlarau i a rianṭuannak a si. Dawtmi u le nau hna, Thiang Thlarau lamhruainak le Thiang Thlarau thlen duh taktaknak a ngeimi kan si ahcun Bawipa ka nunnak hi nangmah kut ah kan pe. Um sertu na si kei tlak ka si kan ti ahcun nangmah bawnkel na si hrimhrim lai lo. Zahan nakin thaizing nihin ah, nihin nakin thaizing ah, thaizing nakin kiptu ah, tuzarh nakin hmaizarh ah, hmaizarh nakin hmaithla ah, hmai kum ah hin kan nunnak kan nunnak hi Bawipa Jesuh Khrih lawh deuhdeuhnak a si lai. Cu lawh deuh timi cu a phunphun in um i Paul nih cun Filipi Khrihfabu sinah a chim tikah cun nan lungput cu Khrih nih a ngeihmi lungput kha siseh ti bak kha si ko. Dawtmi le nau hna, nihin na lungput hi zei lungput dah si? Aho lungput dah na ngeih? Aho mui dah kan cuan? Caesar mui maw kan cuan? Khrih mui? Aho lungput dah kan ngeih? Caesar lungput maw kan ngeih? Khrih lungput? Herod lungput timi zong hi um. Herod lungput maw kan ngeih? Khrih lungput. Christmas caan ah Herod lungput kha kan chim tawn. Herod nih cun amah amah cungah bawi a si dingmi, amah a changtu dingmi um hrimhrim kha a rem lo. Cucaah a fale hmanh hi a thah dih hna. A ṭih deuhmi paoh thah hna. Jesuh vawlei khamhtu a chuak lai timi a theih tikah cun ka biak ve te lai a ti nain a lungput cu ka thah lai ti si. An chim ti lo caah zia an ka hlen ṭung a ti i a tuak a tuak i kum hnih tang ngakchia vialte cu a thah dih cikcek hna. Aho lungput dah kan ngeih? Thiang Thlarau nih cun Khrih lungput ngei dingah thlen a kan duh. Vawlei kal ning in maw kan kal peng? Khrih Thiang Thlarau nih a kan hruai ning in dah kan kal ti hi ni thaizing ah kan ruah cu a herh ngaingai. Hun connect piak ṭhan u fale. Nan mihlun cu a hman tawnmi a ziaza he khan nan i phawih cang i mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmang mi cu a si. Ngai ka duh bikmi cu si. Amah mui lo chin lengmang in a thar chuah chin lengmang mi lengmang timi cu processing si cu aa peh cu aa ngol lo cu. Khrihfa kan sinak ka tling cang ti um kho lo. Thla ka cam tuk ti zong um kho lo. Thawhlawm ka pek tuk ti zong um kho lo. Kaa pum tuk cang ti zong um kho lo. Dawtmi le nau hna, mah hi khuaruahhar a si cu. Khrihfa kan sinak kan i din lengmang cu. A za cang ti phun, ka tling cang ti phun in khan kan um le thla kan cam deuh ah khin a cam lomi nehsawh zong khi kan va hman hoi cu. Mah kha cu phundang va siseh, a hmangmi kha mazei maw khan vom ko hna seh, a thlen ve te ko hna lai. Cucaah amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmang mi timi cu Thiang Thlarau nih hin thar chuah rian hi a ngol lo tinak si. Dawtmi le nau hna, kan zumh ahcun Thiang Thlarau nih hin nangmah keimah nunnak kan lungput thlen hi a ngol lo dakaw. A kan thlen duh tuk. Sihmanhsehlaw kanmah nih thlen kan duh lo. Kan a thleng duh tawn lo. Kan sian lomi um. Thlen kan duh lomi um. Kan tlaihchanmi um. Mah khakha ka thlen dah cun tiah Satan nih a kan hlen ve i a kan hnuh ve i cuticun thleng kho loin a kan tuahmi thil tampi an um. Dawtmi u le nau hna, Rom dal ruk caang 12 13 ahcun cucaah nan pum a zeihmanh hi sualnak tuahnak dingah pe hrimhrim hlah Satan ka pe hrimhrim hlah ti. Nan pum hi a ningpi bakin dinnak tuahnak dingah Pathian kha pe bak u ti cu. Cucaah cun nihin hi i pe tuah usih. Na hmurka Bawipa pe, na thinlung Bawipa pe, na kut na ke, na cawlcanghnak zeizong vialte hi Bawipa nangmah na ka pekmi si, na sunparnak ca an si caah nangmah duh ning in hmang ko tiah kan pum kan pek ahcun kan hmurka thlen deuhdeuh ko lai. Mi kong ceihnak in Pathian thangṭhatnak ah kan thlen lai. Kan khuaruah ning mi rawi phiar duhnak le mi nahchuahnak le ṭhatlonak phunphun khua kan ruah sualmi zong kha ngaihthiamnak le dawtnak le zaangfahnak le zawnruahnak le sernak in a thleng khotu Thiang Thlarau si. Mah cu Thiang Thlarau cu pei kan nih kan tlaihchanmi Thiang Thlarau si ko cu. Evangelist Tuan Peng Thang nih YouTube ah chimmi ka ngaih le vancung a kaimi Thiang Thlarau te hna ṭhutdan tang a lutmi Thiang Thlarau te hna cu kei ka zum lo ti le ruah phu. Cu bantuk Thiang Thlarau kha kan nih kan herh lem lo. Mah tham cu zuri zong an kai ve ko. Mah tham cu a thluak zei um lomi zong ṭhutdan tang an lut ko lai. Thiang Thlarau nih cun a ṭha lomi in ṭha deuhmi ah, aa dawh lomi in aa dawh ah, a fim lomi in a fimmi ah a kan thlen ding hrimhrim kha si. Kanmah bawnkel si ding si lo. Khrihfa nun hi a luang liammi si. A luangmi bak si. Aa dilmi si lo. A luangmi ti cu a thlum i a nung i san a tlai. Galilee rili khuaruahhar sinak cu ka phan bal lo nain Israel kong hin chim ve tiah rak ka nehsawh tuk hlah Israel phan mi sanga pa le Simon pa zong rak ka nehsawh tuk hlah a ca in rel khawh si. Bible ca zong kan rel i pei Pathian kan theih ko cu te. Kha zei si hmanh ah Hermon tlang in lei in a rak luang i Galilee nelrawn pian a tung meng 13 a vang meng riat a simi rili tuah cu a rak ra i a luang i rili a tuah i i dil lo ten dawh Jordan tiva cu a va luang ṭhan i rili thi ah a va kal cu. Mah ruang ah Galilee rili a min thannak cu khua tam tuk nih khualei thum nih an kulh ti zong hi an chim i Bethsaida ti te nak khua an rak si cu. Mah ca cun kha khua vialte nih an i cawmnak nga kha cat lo in a umtertu cu khika lei in a hung chuak i a luang ṭhanmi a luang liammi rili nung a si ruangah hin nga tampi a zuat i san a tlai tuk i Israel miphunpi a cawmtu ah thlua a chuak cu. Pathian thluachuah hna hi a hmuh lawng hmuh i Pathian thluachuah hi a hman lei ah Pathian a pe siang lomi hna nunnak hi a thu. Santlaihnak pakhat hmanh ngei lo. Mirum mi uah cu sifak kan caah har tuk. Mifim mi an i uah ahcun mihrut vialte thihnak si. Muidawhmi uah zong hi muichia pawl caah a fak taktak aw. Luang liam usih, Pathian sin kan hmuhmi thluachuahnak hi amah Pathian sunparnak caah hmang u. Cheuhra cheukhat peknak kong na chim lai. December zarh dongh si cang le target kan tlinh sual lai lo tiah Khrihfa upa nih an ka fial i ka chim lai lo ka ti. Mah chim cu a niam tuk. Kanmah bu cu mah ka chimh ding kan si ti lo. A pe cangmi kan si. Dawtmi le nau hna fak piin ruat. Pathian thluachuah kan hmuhmi hi aw. Hika lawngte na ben ahcun na paw an imh la le na chung an thlet la le Nangmah ca santlai lai lo. Ṭha tein thawh ve hi. Ka in na eimi kha ka hin kalter ve. Na pawn porh sual lai. Pathian thluachuah kan hmuhmi hi amah sunparnak caah hmannak a herh ahcun kalpi ko seh, kalpi ko seh. A rak kir ṭhan te lai ti u ca. Zeidah mah cu cheuhra cheukhat kong chimh lengmang kan hau ee. Pathian bia kan zumh ahcun amah ta a simi cu aho nih dah aa lak ngam lai? Chimh nan hau ti lo. Kan dawt tuk hna. Nannih cu hmaan tein nan pek. Mah vialte ka zoh nikum kan hnu zarh ICBC ah kai pum i thong 20 le thong sarih an thawhlawm si. Kannih thong 20 le thong thum si. Kan i tluk dengmang ko te annih kanmah nakin double in member an tam. San an tlai lo ka ti duhnak si hrimhrim lo mu. Nan pek ngaingai ko, pe chin u. Nanmah ta si lo khah. Ka chim lai lo ka tak nai ka rak chim cu mu. Hrang Bik Ceu nih e tangka duh lo cu hohmanh an um ṭung lo. An duh dih ko si ti bantukin cheuhra cheukhat tampi nan pek ahcun pastor te kan lawm cu. Lahkhah zong ma tam deuh phung ti zong kan ra cu. Zeizei si hmanh ah um ko seh. Kha a si ahcun dawtmi u le nau hna kan bia kan lut ṭhan lai. Zaangfah rak next piak ṭhan u. Khrihfa nunthlennak kan timi hi palep nunthlen he aa lo ti si. Mah khi life cycle of a monarch butterfly. Monarch butterfly timi cu palep siangpahrang tinak si ko cu. Mah palep te khi khi ka lei khi butterfly khi nan hmuh. Aa dawh tuk. Mah kha nih khin hnahchawl cung te ah khin a ti tit ek timi te khi mu a ti tit. Mah ka a ti tit mi te khi tlawmpal a hun rauh tikah a keuh i khi ka i caterpillar ti ma si a pronunciation ka rak chim tuah larva timi khi mu mah khi Lai holh cun cangong tiah an ti. Mah khi cangong ah khin aa thleng i hnah cungah khan a bok i nunnak a hun ngeih tikah khan mah cangong nih khin khuika kal ti loin mah hnah khi he chet te a ṭam a ei. A ei dih khan a nunnak kha a vun thlen i khika te i pupa tiah nan hmuhmi khi mu chrysalis tiah aa ṭialmi pupa tiah hmuhmi te ah khin a vun i thleng i zeilo te nih khan a tuam i mah kaa chung te ah khin caan tlawmpal a um hnu ah a za cang tiin palep aa dawh tukmi ah khin a vun i thleng ṭhan. Zumtu mifa hna hi a ti a titmi khi kan pianthar bak si. Kan pianthar bak khi Khrih Thlarau nih a vun kan thlen hram thok si. Khin Thiang Thlarau nih a vun kan thlen i cangong ah lava timi ah khan a kan thlen i hnahchawl cung tiah hnahhring lakah ramhring lakah a kan bawhter i Pathian bia kan duh cang, pumhnak ah kan kal cang, Bible carel kan huam cang, thlacam kan duh cang, thawngṭha bia ngaih lawng te kan duh, khuai ah kai kan duh, thangṭhat pek kan duh. Cuticun Pathian bia nih a kan cawm a kan cawn i pupa timi chrysalis timi dirhmun ah a vun kan chiah tikah cun discipline a kan pek cang. Nunzia a kan chimh cang. Nun cawnnak ram si mak he. Nun cawn ram cu Dr. Van Rambuk a kan cawnpiak ning si ahcun a fawi ti lo. A fawi ti lo. Biakinn chung i au khuan cawlcangh cu a fawi te nain aw innchungkhar i nun cawn cu a fawi ti lo. Ahohmanh nih zulh a ka duh ahcun amah le mah aa philh lai i a vailamtahnak kha mah tein aa put lai, a ka zulh lai tiah Pathian bia nih a ti caah hin mah le mah philh timi cu mah le mah i al bak a si. Mah le mah i al bak si caah hin kan pumsa duhnak nih a duh tukmi hi ka tuah ti lai lo ti chim a har tuk. Mi kong ka ceih ti lai lo ti zong a har tuk. Zu ka ding ti lai lo ti hmanh i har ngai. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih cun discipline a kan tuah i he tiah a kan sersiam lengmang, a kan control, a kan uk. Mah tikah cun teinak nun ah a vun kan hruai i kha bawm chung khan phuk tiah a vun kan luatter tikah aa dawh tukmi palek Khrih muicuang ah a kan ser. Dawtmi u le nau hna, nihin hi a ti dirhmun ah maw kan dir rih? Cangawng dirhmun ah maw kan dir? Asilo ahcun bawm chung te ah dah discipline thlarau nun cawnnak ah toidornak le nawlngaihnak nun cawnnak ah savan ram uk bia vun i hlan ding law a pennak chungah dah tu hi kan um cang. Arti a ti ah hin um peng ding kan si lo. Hi cangawng tala i thleng usih. Pathian bia duhnak le thangthat duhnak le a biakinn thiang kalnak le thlacam duhnak le Bible duhnak te tal he ngei usih. Ka chim tawn kha mi nih zarhkhat chung thideng in headset tiah kan kawl kan kawl i study kan tuah ciammam thla kan cam i kan chimmi hmanh nazi cheu chung ngaih huam loin phungchim a sau tuk ti hna hi zei ruahnak dah si ti ka ruah hin no hi vawlei khuaruah ning lengmang si cu mah hin kan ruah ding si ti lo hi dawtmi le nau hna cangawng dirhmun tal ah hin rak ka thleng ve Bawipa na bia ka duhnak hnga thlacam ka cawnpiak vun ti u law cu khawh cun pupa timi Christa salis akin kan vun i ṭhial tik Bawipa kei cu hi ka thin tawi tuk hi thin sau rak ka cawnpiak cang lungsau rak ka cawnpiak cang hnangamnak ka ngei lo hi harnak nih a ka den i ka tlu lai hi rak ka bawm hey Bawipa sinah bawmh kan hal ahcun Bawipa nih harnak kan timi zong a har kan timi zong hi discipline a kan tuah a kan remchun lengmang a kan control tikah cun a donghnak ahcun Jesuh Khrih bantukin vailamtahnak cungin ka pa hi mi hna nih zei kan tuah ti an hngal lo an sualnak ka ngaithiam hna a ti kho ve ding kan si. Steven cu nangmah le keimah bantuk te si. Sihmanhsehlaw thlarau in a khatmi chungah Khrihfa upa an thim. Thawngṭha bia ruangah Paul le a hawile nih lung in an cheh lioah khan cunglei in lung an cheh a thi hnai he a kut van ah a hler i ka pa hi mi hna nih zei kan tuah ti an hngal lo an sualnak hi sual a rel piak hna lo hna hlah ngaithiam ko hna tiah thla cam khawh ve ko. Thiang Thlarau nih a thlen i discipline a nun a sersiam i a control tikah cun cuticun a chim khawh ve. Nangmah keimah zong hi cu dirhmun ah Bawipa Pathian nih thlen a kan duh. Khoika dirhmun ah dah kan dir? Zumtu hna nun thlen hi lungput thlen kan timi aa din lo. Thlen lengmang thlen lengmang si caah aa din thiam lo. Thiang Thlarau ka thinlung chungah khua saw law ka lungput vialte vawlei khuaruah ning ka ruah ning hi thaizing ah cun nangmah khuaruah ning ka ruah khawhnak dingah ka bawm law arti dirhmun in cangong ah cangong in pupa timi nun cawnnak ah hin lam ka hruai law palep aa dawh tukmi bantukin na sunparnak langhter tu ah ka hmang ko tiah aa pumpemi paoh cu Thiang Thlarau nih hin amah mui lo chin lengmang ah a ser hna caah a thlen hna caah Pathian sunparnak a langhtertu cu an si. Chunglei thlennak taktak kan chungah um khawhnak dingah Thiang Thlarau lamhruainak zul usih law Bawipa ah i pumpe hna usih ti kha sawm kan duh hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kan dihlak kan dir hna lai i thluachuah thangthatnak he kan cang dong te hna lai. Hi vawlei cung kal ningin kal lengmang ti hlah u, sihmanhsehlaw nan thinlung a dih umnak in Pathian in thlang hna seh. a timi bantukin Bawipa lamtertu Khrihfa, Bawipa lamtertu zumtu, Bawipa lamtertu Khrihfa kan si khawh nakhnga chunglei thlennak nu neimi kan si khawh nakhnga kan Pa Pathian a kan dawtnak a Fapa Jesuh Khrih zaangfahnak le velngeihnak hi vawlei cung kan um rih ko caah vawlei cung sualnak bantuk nih vawlei cung sining nih kan ti nakhnga lo Thiang Thlarau fimchimnak lamhruainak le hnamdainak cu tuchun a tlang rami kan dihlak cungah hin atu le zungzal tiang hmun cam ci hram ko seh.